Hello family members aro viewers khan, apni khan sob bhal thakibo koina biswas kuri ase. Aji bi ami la channel te apni khan sob ke welcome kuri ase. First of all, moi apni khan sob ke sorry kobole mon jai ase. Moi bishi deri hoi jaise, apni khan ke eku content video update loina aha nai. Moi olop din gao thik nohoi na thakise, etu nimite apni khan ke entertain kuribole para nai, nohole ba eku information ani dibole para nai, kun bi bia napabi. Acha, aji moi apni khan osor te loi ana la video toh hoile, ami brother Awang tai la opor te etu video toh banai ase. Toh brother Awang la video clips amakhan ekbar sai sabo de. Hello guys, moi la naam toh Awang ase. Toh aji moi apni khan ke moi la ekta request kuribole mon jai na etu video banai ase. Moi laga ekta channel toh Awang Vlogs koina thaka toh hoile toh moi copyright strike pai na, tinta strike pai na moi la channel toh hoile toh community para hatai dise koina. Etu para moi apni khan laga modot lagi ase, etu karne moi etu video banai ase. Aro moi notun channel khuli na ase, Awang Vlogs Official likhi na. Awang Vlogs toh continue likhibo na, piche te official likhibo. That is, apni khan morom para subscribe kuri dibi, aro poila poila kina support kuri thakise, etu nishina support kuri thakibi. Moi la subscriber toh 5.3K subscriber thaka ase, etu chai ase, aro videos toh koa nishina 747 video ena thakise, toh etu sob chai ase. Toh moi mon dukh bi bishi lagi ase, hoile bi etu aro ahibole nohoi na, toh aro moi ahibole din karne bhal bhal video banabo na hope kuri ase, aro apni khan la support lage, apni khan support kurise koile toh moi koa nishina bhal bhal video content anibo, aro morom para nalukhi na support kuri thakibi, aro moi kotha bi kobole eman nai, ki kobo, moi bishi mon dukh lagi na ase, aro eku bi ena kobole eku idea bi nai moi kena, moi mon toh bishi bikai na ase, etu para moi la short video apni khan ke dikhai di ase. Toh ami khan video clip te dikha nishina, brother Awang, tai ami khan la madad lagi ase. Tai la YouTube channel terminate hoi jai na tai aji ekdam mon dukh te eneka thaki ase. Etu nimite family members aro viewers khan apni khan sob ke request kuribole mon ja toh hoile, ama khan la brother Awang Konyak, tai la channel link moi description te chari dibo. Kun bi video tu eni sai kena par na kuri kena morom para tai la channel link te visit kuri kena brother Awang ke sob manu aro apni khan la morom aro support tu dikhai dibi de koina apni khan sob ke request kuri ase. Dangor bisas ase ami la family members aro viewers khan apni khan sob para brother ke support kuribo koina. Aro family members aro viewers khan ke kobole mon ja tu etu ase, ajikali bishi gorom ase, gorom hoi thakina achanak te pani gire, etu nimite ami khan bishi manu bimar hoi ase, hospital te bi bimar manu khan bishi dikhi ase. Toh ami khan sob ama la health tu hoile care kuribo, sun te khushi khushi na olabi, pani te khushi khushi na bijibi, kun bi bimar nohobi, sob manu bhal para thakibi de. Toh thik ase, next update te log kuribo. Till then, take care, see you, bye bye.